Rhiannon ydw i. Dwi'n byw yn Sili, yn y Bro Morgannwg, ond ges i fy ngeni ym Mrysta. Oherwydd dwi ddim yn gweithio ar hyn o bryd, meddais i ddylwn ni wneud rhywbeth. A dwi'n meddwl, gallwn ni gwirfoddoli, fydd ddim gormod o strain, ond i wneud rhywbeth i siarad gyda phobl, a o'n i'n chwilio am cyfle i defnyddio fy Chymraeg. Pan o'n i'n chwilio am cyfleon i y gwirfoddoli, welais i'r hysgyddion Dipi yn yr amgueddfa genedlaethol yn Gaerdydd. Mae Dipi yw'r dinas o'r amgueddfa hanes naturol yn Llundain, a meddais i, bydd e'n cyfle da iawn i wneud rhywbeth i siarad gyda phobl yn gobeithio yn Cymraeg, a dechreuais i yn y amgueddfa. Oedd e'n hyfryd gyda Dipi, mae e'n enfawr, a dyn ni'n wneud pethau crefftiau a pethau ble mae'r pobl yn gallu cyffwrdd pethau o'r hanes, felly bone dinosaur a mammoth a ffosilau arall. Mae rhai yn yr amgueddfa rhaid yn cadw yn sach iawn, ond mae rhai yn gallu bod rhywbeth dyn ni'n gallu defnyddio i esbonio pethau i'r plant neu oedolion hefyd. Dwi'n meddwl mae'n pwysig iawn, oherwydd mae'n ffordd arall i dysgu am rhywbeth i defnyddio'r senses arall. Felly ro'n i'n mwynhau llawer. Dwi'n meddwl mae'n pwysig iawn i ymarfer a defnyddio'r iaith. Ddim yn poeni am wneud camgymeriad, mae'n mwyaf pwysig i defnyddio'r iaith, trio pethau a chwilio am y cyfleon i ddefnyddio yn y caffe, unrhyw beth. Dwi'n meddwl dyma y beth sydd wedi fy helpu y mwyaf oedd defnyddio'r iaith a herio fy hunan i ei ddefnyddio.